Mercredi 12 mars. Un avion. Un avion symbolise la liberté, la joie, la possibilité de comprendre. Ces symboles sont éternels. Aujourd'hui, je prends l'avion pour des vacances dans l'une de mes régions préférées du pays des kangourous, la Tasmanie. Alors, je pensais être à jour avec mes postes, mais pas vraiment. Alors, pendant une dizaine de jours, je posterai des citations, moins longues à préparer pour moi. Mais j'espère que vous les apprécierez. À vendredi prochain pour mes posts normaux.